Te seguro que ya acaba. Pone cámara arriba, lleva a mí. Sabes, nos está conversando con Givianca Glotida, la diva Gigi. Gigi, contando todo. Não tiro, Beto. Muito bom. Muito bom. La diva Gigi, assim na roupa, aí passar aqui, com 8 anos passar. Nossa, de novo, é o podo, Gigi. Yes, teria de algo pegar. Tá Ruveto mesmo do nome, não. Bom, yeah, nossa contribui grandemente, né, sei? Sim, por seguro. Naturalmente, nossa, agradecemos sempre pra amabilidade e cordialidade de concubaibim aceitar a invitação, Gigi. Para mim é um honor, Ruveto. Sim. De por ti aqui na Unto Cuba. Sim. Mas está sempre É a intenção de uma sessão privada, sim, que não, uma sessão um pouco mais íntima para nós, durante a conversação, que nós não temos uma chance de ter uma vez que nós estamos na rádio. Você compreende que, minha mãe? Lá que nós sali, me tinha agora que na humilde amor, me tinha acordado que ainda aceita, mas Gigi não está... Não está pendente agora que não, em todo caso, o qual está zonando, zoivre agora que não, na rádio está. E o mais recente êxito de Bo, junto com Stephanie, junto com Amos, yes, junto com Nelo, passou para ele que está em inteira inspiração a vinta. Nelo, sua mãe, a dar pega, assim aqui. Preciso, então, já, é peça aí, está mais cercada, mas é sua culpa. Sim. Que me dimita agora, está um par de tempo depois, Amos a secar-me, a Gigi, não quer ser uma mãe remix. Então, passa a mim sempre, me tem um nome de canta, em Humber. Sim, não? De como te querem? Já, é como se torce falta. Sim, não? Quem a começar aqui com ele? Aí, claro, não está ao. Quem a começar aqui com ele? Você sabe, eu quero fazer em Dreams mais tempo ali. Sim, não? Em Dreams. Como a começar a cantar? Quanto é o número 2? Número 2. E não a começar desde o Cavalheiro Down Style, não? Sim, para dançar como este manão, sim. Para a coisa que também é um tempo de bobo, não, Gigi? Echt. Sim, não? Vai um caminho, uma maneira de pensar. Anta, Gigi, isso não está cantando nós. Gaia. Mas Gaya. Se tu chegou bastante também tem peça. Sim, não? Sim. Tem qual peça para se tu chegou não? Me dá corda para ir daí. Ai, papi. Ai, papi, verdade? Seguro. Sim. Humilde amor também. Também. Ela está cantando em Humber. Você sabe, eu também sei com Michele, mas sí. Humilde. Eu não sei nada. Não sei nada. Sim. Eu me cantiga não como esse livro. Sim, não? Vai me agripa nele com Amos, com Stephanie. Como vai com o colabo aí? Você sabe, sempre a minha experiência tem ritmo combinado. Sim, sempre me acanta. Então, me dá cora slick. Um saludo para slick. Sim, sim. Uma maneira, me dá gostei. Ela quer de mim. Prometo me a conhecer. Na minha maxi, nosso diretor por Dunami, é videoclip, já nos tinha ele para nos enenar também, nos apropriando de videoclip aqui. E Mami, Nelo, Remix, junto com Gigi, junto com Stephanie, junto com Amos, maneira com Jacob, não sabia. Recentemente, ele chegou a 100 mil views também no YouTube. Awe, sim, awe. Fantástico. Me estou muito pronto para de mês, a minha nossa skibi. Está aí a cantar. Por que base? Skibi um verse. Sim. É skibi um verse. Preciso. Esse aí está aí, me está aí a cantar. Dentro do ritmo combinado, com me está aí a cantar. Lo que com Nantim, me está aí a cantar. Aqui na Ana, input, me está aí input de minha pieza. Yes. Então, yes. Muita coisa com os ácidos. É pida com a mãe, gosta mais tanto, tá? Com... Tem um verso, mas tem me por aviso, vai entrar um UFO. Uh-huh. Me não avisei. Me arrumou em que lê uma história. Me diz, nossa relação tem 10 anos. E vou ter um U de 8. Vou ter um U de 8 anos, mas a mim não tem mama. Que men, um ano tem um que entender, um tique mais deep, para não compreender o que acontece que men, passou. Me por aviso, vai entrar um UFO. Me não assim. Yeah, bom assim, mas yeah. Gigi, bom sério, Nelo acanta. Nelo acante mami Nancy. Bote que recutin opi mami así ne wa Gigi abut un professional baka bo studio. Bote luce pa bocona, bo que ne digo mi amo Gigi ti un coi carreta ma she heavy no, que no, que. No, no, ainda no. No? Ainda no. Ainda no? Coming soon. Mi casa. Reto malo, va mira con reto ta. Dan digo mi cuba in e cava. No. Ki te auto cu poke a Gigi. Mi ta mira mi de un Jeep. De un Jeep. Mi ta mira mi de un Jeep. Quanti ne ainda? Mi no tiene ainda. Andio reto malo, dico mi amo Gigi ti un coi carreta ma she heavy. Ove malo. Sì. Tu
Gigi, láganos bien directo al grano. Pues sobre mami te follow, fe augustus, pues ribo un trip, mi sister. Ribo un trip. Sí, no. Sí, no, arriba por Facebook. Baba de un par y en un par y cos. Augustus, just cuatro, ¿qué pasa que piercing? Kika. Ya, Robert, vos sabes. Sí, no, mi que sa. Es cruzco, nos como artista, tu carga. Taku ya botanya fake news ki pero ki kota bota ecos contame pues arriba social media nos po conta tu cos IGTV nos está on que men va mostrarán con nota abo tiene buraco na dia piercing es más español en un quiere que va quite piercing va mostrarán lombrichi completo cu sí va pues a ti me va tu ignor pero me no quiere pues no te va a quiere ignor me no te quiere me da na quiere con a mí te tengo un video un porn video. Un sex tape. Un sex tape. Ajá. Entonces ya. No estaba tan abo. Este año pasé a mí, sí. Mi maestra dice, ¡ey! Ahora me mira y me dice, ¡ey! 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 ¡No! ¡Ey! ¡Papá! ¡Ey! Entonces mi maestra me dice, ¡no! Yo que sí, me tengo limpio mi nombre para sombra. No, no está a mí. No está abo. At all, Gigi. At all. No. Nada en el body no estaba tan parecido a vos. No. ¿Cuánto tat vos tenés? Dos tat. Dos tat, pero estaba de tintat de un video, mi sabe si cuál video, pero tiene mi nota, pero ok, estaba de tintat de un video, tattoos. Segúme uno, pero es piercing, ha salido mi vida. Sí? Es piercing. Pero no Gigi, por tanto, tiene un buraco chiquito, que ninguno mira. No, me tiene piercing, no tiene piercing. Ningún at all. No, más bon pensa nunca. Más zoome, no, me tiene, no. No, me da el dos más tat, dos. Sí, pero sí. No más. Wow, que men, definitivamente es una nota Gigi, hey, nota Gigi, nota abo, abo, anto, estaba te cogiendo conozco, salud, estaba te cogiendo conozco, no sé Gigi, conozco tú dos, no sé, el video está, no, me incomodé, ¿cuál video? El video como viste con nota abo, está uniendo conozco tú dos, no sé, me no conoce, ¿no? Ah, ok. Bom. Bom. Ai, não, Gigi. Oh. Ei, Gigi, Iago Mitimbo, e pensa que não, não? E pensa que não, humilde amor, bacanta, agradecendo papi, não? Como está? Está bom? Está bom? Vou dizer que me pego moscato. Master. Está tal bom? Puxa. Ei, fantástico. Lá está dando, humilde amor, vou avisar e duche não, e papi não, que ei. No está con bastante también. Mi que un humilde amor. Mi me sé más chacoso. Mi se va a ir mané. Pues a quebró el lomo para regalarme nada. Right? Sí. ¿Sí, Gigi, Gigi va a ver a Estel. Dicón. Va a ver a Estel. No, pues aquí que te gozo. Bisame. Y piensa. Ale, Mike, dile a mi boba. Me entiende. Pues a Rubén, tú piensas con a mi canta. Me canta por mi corazón. Mi no que canta para canta. Mi que canta y llega. Entonces, tur mi pieza en mi azor, pues sí. Pues sí. Si está un pieza de la guay, mi está así la guay. Si está un pieza que tú me saques tristeza, mi está saqué. Ajá. Entonces, bota lloré, bota. Sí, bota bien, ¿para qué bota canta? ¿Para qué bota canta? No. Me hace un poco de novela.
sí. Tu acto, sí. Vos te quieres que hopi gente, para no seguir en serious stuff, vos te quieres que hopi gente no por distinguir Gigi cantante. No. Y Gigi profesional, vos te quieres que hopi gente que no por distinguir. Vos sabes, fíjate, si te va quedando una año por aquí. Uh-huh. Antes, mi nota quiere así, pero ahora que sí, mi tengo responsabilidad en el trabajo, que sí, no, mi tengo así, mi tengo separé. Entonces, me tengo un tiempo también con mi estómago y canta, pero me quiero echar focus. Riva escol trabajo. Riva mi trabajo foral. Entonces, mi tengo responsabilidad. Entonces, me digo, ¿sabes? Me al atrás un rato. Sí, sí. Pero que como arribará, me no saco Rufet Samak, me digo otro artista, pero todo me queda relevante en el tiempo ahí. Sí, no está sacando nada. No saca nada, va a quedar relevante. Es importante para un artista tener relevancia. Abuso y yo, va a tener relevancia. Esa excepción te ayuda también. Creo un tiki bro, yo más que uno está bueno, pero no te. Sí, preciso. Preciso. Ella no te follow me. Ella no te follow me. Sí, preciso. Sí. También me estoy contento, me estoy agradecido. Sí. Porque tú tienes, no te queda pending de mí. Sí, sí. Entonces, aunque comiendo te sacando ni un pieza. Ni un pieza. No te. Pero Gigi, ¿tienes más pieza en el camino después de Nelo, con Amos, con staff, con a colaborar con Mami Remix? ¿Tienes más pieza en el camino? Sí. Me estoy bien con dos piezas de Urban. Me deu uma rufeta com o ouro que me deu um tique mais. Eu vou chamar a minha boba, né? Chamar a minha boba e sabe o cava, Gigi. A hora que me deu um tique mais de urban. Sim. Me deu um tique mais de urban. De com? De com? Essa rufeta, não tem um de com. Engelig, Slick, a queira de mim, um saludo para Slick, a Trobe. Um producer, master. Ele disse a mim que foi hora ela tem a minha stemma de um ritmo combinar mesmo. Ele disse, não, é que trompe essa para mim. Então, maneira na acercar-me para Mami Remix, é de, ei, não estou com uma pieza mais. Assim, é uma pieza e vira dois, três. Pero, me nota lá que meu ritmo combinar atrás, não. Sim. Tu vai lá que me estava com Mambi. Então, Mambi, me teve essa Mambi, mas... Shout out para Efraim Mambi. Efraim Mambi! Mas a pieza, ma traco jeans, ma traco cu buleria. Sim. Pero, ai, que não sei não. Pues me tengo que ir a mi record. ¿Cómo maneja el carnaval 2020, Gigi? Pues sobre, y no también todo el tema, Gigi que canta Kiko, Gigi su presta Kiko, contame ti que te conoce, no entiende, es cosa de Gigi, la camita más sincero. ¿Qué pasa con el presta? Vinsa, Andy, Gigi te cobra más semanas. Ah, bueno, pero si vos quieres a mí, me está trae, lo hope duro. Vai para atrás, vine lá, Andy, vai para atrás, vine lá, Andy. Nos tiene un par de videos de vos, ¿no? Não me sabe, pero Wag, você é um fenomenal performer, sim. Me sabe, cada apresentação de bota Me tem vários vídeos de bota, lá que nós põe não para nos render não, Wag. Por exemplo, essa aqui está junto com, wow, yeah, você tem com jeans, você tem com buleria, tem fiesta. Sempre vou dress, não, sim. Gigi? Tá, e não é performance a começar, não, vou dress. Como você está estela dress? ¿Vos tenés mesmo un peluquero de siempre? Vos sabes, tengo diferentes peluqueros, depende de qué como que hace. Me dice, hey, esa aquí está buena, esa aquí está buena. ¿Y es diseñadora vos? También, un saludo para Rashadi también. Me dice, hey, me dice algo a vos que vos. Sí, sí, sí. Entonces, pero through the years, ¿no es vida joven más sexy? Sí, es para allá, Gigi. No, ahora que fuera el norte. No, no. No, toch no. Niet? Die kon ook niet. Ik denk dat ik maar stap. Maar waar wordt in Beef Academy, man? Je moet het train pieren, die kon ik, hè? Sí, pero ahora que toch met me tu. Vos sabes, te mirando grande. Sí. Tanto miraba con otro. Un otro hombre que era sexy, sí. Sí. Pero sexy. Bacat. Sexy, bacat, tu sabes. Cago, amo así. Caché, pero de mundi, pero con caché. Preciso. Sí, ¿no? Sí. Ya me estoy mirando grande, pues vos sabes. Nandi, Gigi te cobra más tanto para cantar carnaval. ¿Es cierto? Sí, no, Nandi. No, me sanan siempre de bien con Ibiza. Ok, si me está caro, no te apunto a tren, no tengo opinión. Tengo opinión, pero ni uno te Gigi. Preciso. Ahora que vos eres consciente de vos preis también, ¿no, Gigi? Preciso. Es ahí te un cosa importante, entonces, ¿qué cosa?
va a mantener relevancia. Preciso. Ese es oizo, está esa pres. Y no es eso, Nansaku, ahora está Gigi Ayega, está Gigi Tei. Preciso. Entonces, estamos hablando de algo como así, ¿eh? Durante el tiempo, ¿no? Ajá. Vamos a decir una palabra. Vamos a decir cliciente. Ajá. Eso va a estar bien con un ende. No, es cosa que te trae un conflicto, ¿no? Uh-huh. Así no que me está, así no que me está. Sí. Antes, what you see is what you get. Sí, preciso. Sí. Antes me estaba dando opi. Ando un precio para durar también. Sí. Un tingo es yo un daño 100 florín más barato, un daño 50 florín más barato. Está un precio, sí. Preciso. Yeah, yeah. Gigi, ¿qué tipo gusta? ¿Cabe largo más tarde o cabe cortico? So, ¿tien alguna imagen de cabe cortico también? Sí. Vamos a ver, ahora que me está por banda, me voy all natural. Ajá, ajá. Es cosa que cuando nos sienten ambos, somos teniendo que duro. Y cuéntame, no es fácil manejar esta pensa. Pero ahora que me está busy atendiendo conmigo bien, más me está busy está encanando en peluca. Uh-huh. O algo así, para llegar el lento conmigo. Y después nos tomamos. ¿Un lento está? Ahora que también un afro, un poco grande. Uh-huh. Un afro. Pero ¿un lento me se llega? Me quedé petado para mi oreja. Ahora está para mi oreja y me sentí mi. Sí. Vos sabés, tiene en esta visa que la cápsula está en la personalidad. Ahora que tengo cabello cortico, ¿vos te sentís más picante o eso? Ahora me tengo cabello más largo, me te sentí más sexy. Más sexy. Ahora me tengo bastante, me puse zuaina, hace mi cosco, ¿no? Pero ahora está cortico. Ahora está cortico, ya, bopo, me te sentí mi douche. Sí. Comienza diva. Sí. Está el cabello largo. No me voy a curar, guac. Ting. Mi tío un clip de Hopi Gigi. Nami Wang, si mi director por tu nami, Hopi Gigi. Nami Wang. Hopi Gigi. ¿Tienes ya? Ya. En nanta mi dress. ¿Ah? En nanta dress. Dress? Mi dress. Y wake dress, Gigi. Hopi Gigi. Pero arriba está tapada a bota sexy. Esse sistema é maior, Pia. Sim? Sí? Me não estava arriba a bota abrir. Nunca. Nunca. Você está trash? Sim. Eu me sinto tapada também. Um caminho me sinto tapada. Sim? Sim. Sempre. De um tour presente, João. Sim, não? Está full sexy. Full sexy. Não. Mas em que estado você está aí, Nana, Gigi? Mas agora você vai estar assim na bota perde, não? Sí, vos sabés, Beyoncé, ahora está Beyoncé junto, ahora es sub-stage, está viendo Sasha. ¿Vos tiene alter ego? Sí, me tiene. ¿Quién está viendo stage hoy? Okay. Ah, me está Jaja. Jaja. ¿Va con ese Gigi? No, tampoco con Gigi, ¿qué vos te sientes ahora en el anta? The hype cubo de manera inana. Me tiene un mindset que ahora me te pisa, pero me comienza a licas, hey. Ahora me sale cas, ahora me canta, ni un hino no te imagino bajo teléfono. Ahora me está cantando, no te bajo teléfono. No. Me quepa en la viva cumbia. Entonces, sí, ese está mi dulce, ese me te va a ir. Hey, Gigi, no me mandaba un cosa aquí. No me mandaba un cosa aquí. Me te va a ir back na Nelo un rato. Waxi va en código de mí. Sí, vamos a mandar sí. un video. Waxi. Vamos, Valentín. Play. Esta vez está load, pero op es load. ¿Serio? Sí. ¿De aquí qué shakion? Esta vez está load. Ni mi tarde llega ainda. ¿Gaña? No. Ok, bon. Waxi. ¿Ainda nada? Ainda nada. Ok, bon. Gigi, para un rato. ¿Nada ainda? Nada ainda. ¿Qué entra nada? Abuela que imitar. Gaya. La que eso se cae rato. Mapidi, para nos ir en ansá, mapidi, para nos. Es artista en anco a colabo con Gigi. Dame una. Nelo. Hello. Hey, Duchi, contá. ¿Tú gosta bonta, Rufet? Como vai, bless. Amém, Duxa, amém. Blessings. Como você está aí, Banda Nanelo? Tranquilo, obrigado. Sim, não? Nelo? Sim. Gigi, me say hello. Hello, papi Rico Nelo. Ai. Nelo? Nelo, para nós papi Rato de Mami Remix aqui, como é que está para tratar com o Gigi? Heavy?
on, maneira que você espera. Bom, atende aqui como bis, agora ele me chama, hello. Vou imaginar você, vou mirar como a reação da Tata, agora ele me chama, hello. Hello? Como é Tata? Não, você não está. Quando você puder fazer o status, você posta, você quer saber, Nelo, uau, acabou de assistir aqui. Onde? Um bebo também, que está assim. Nelo. Nelo, bom dia, ele ia se entregar um pouco de Gigi só. Esse aí tem caso? Ah, sim. Esse aí não tem dia, uau, mami. Uau, o opi sendendo, sabe? Sim, não? O opi sendendo, tá? Então, como eles são... É a combinação de maneira perfeita com o Gigi. Perfeito. Nem uma comida. É vídeo. Gigi, o rato de ninguém não. Prometo que o papai que é vídeo. Como está outra etapa? Ah, vou trago com o Nelo. Nelo também. É o último rato que Nelo a dar mais duro mês, Gigi. Como está outra etapa? Ah, vou trago com Nelo. Você ouve, Nelo é um papi roupi humilde. Nossa. Para mim é muito importante, para mim gravar com um e nos fil outro. Nelo não vai, que dá para você? Para nos fil outro. Então, mas fil Nelo mesura, com seus tempos, tuxi, com todo mundo está louco com ele, para mim, para cantar com ele. Sim. Para o master. Nós gravamos o plié. Sim, não? É coisa vai com... Riba um vibe. Riba um flow, uma chave mesmo, então nós chegamos no produto final. Fantástico. Opi, nós não está fácil, tuxi, ela flow vai. Fantástico. Nelo, dale mami, mami, que estamos com o bacante. Dale. Mami, me saco bom gusto a mim, pero o pensamento que vou te untar fácil. Me quer reclamar, pero escúchame. Ai, mami. Nelo, duxi, danke, batene, me tem amado. Onde dia, danke, porque me quebo passar no estúdio, sei que me batene, meu amor. Bom, stand by, mami, Dudu. Danke, duxi. Como está? Waxi, vídeo que me mandava. O vídeo que me mandava de meu amigo Amos. Ele chega? Está virando. Está aqui. Que chaco, homem. E coisa não está usando. Não está usando. Vamos começar. É companhia de telecomunicação que nós temos aqui. Vamos, né? Se for, não está nada. Agora um rato. Mientras tanto. Dá-me o ac aqui. Não está ruim, você que não está bem assim, a não está a lo louco. Não, a não está a lo louco, ora, sim. Andou, ora, não é? Dá-me check. Só me tem um par de minutos mais. Quem não está contestando? Quem está querendo? Não está contestando. Steph, não tem como. Mambo! É vídeo 30. Lá que não sou aqui. Ruvi, saludos. Gigi, saludos. Você pensar. Bom, já, experiência de mami. Quando você grava mami, estava tá algo mais espontâneo. Então, ela vai super, sabe? Tem esse aqui de projeto, não seguro que coisa na cana, smooth. Danke na Remy com Nelo ora na cerca me que ideia sowieso mami tu pieza como filter tour também tipo de pieza não sabe pieza não com emoção com o papio um verdade com o tour ainda deu ficando tipo com assim aí foi ora mantendo a ideia me deu não é tal o que te passa para mim banale logo que comida é grita com o tour ainda pensa no texto a parte foi outro se escuta outro e torna no final tudo é coisa bem caída em outro caminho. Esse aí me tem algo a parte de, já, me está surpreendi, esse aí está hora com música, combinar, hora com talento, não hora combinar, então é coisa que não é smooth. Vamos começar. Tá, big honor sempre, gravo com minha sister Gigi, a Steffi, amigo Steffi, também, minha sister de Aruba, não sei tem. Aí eu acabo a planear, aí que eu não sei se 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 eu não sei. Então, agora aqui, também de parte de Nelo, também começar
para mí está un honor también, por supuesto, el gallón aquí está viniendo duro, tú cocamos que México neta gol. O sea, cuando andamos en que estemos más sexy, moderno, no, a mí tú andas en el generación por mí que estemos más sexy, o sea, ¿sabes? O sea, ¿sí? Oh, amos. Una combinación de patria, pues, sí, un track, Slick, Master, Saki, que brinca que cosa, pone cosa pasa, que me, el team está batallando, Ancho también hace un buen trabajo, el video, que se dan, que me, contento que mi puerto forma parte de el proyecto Mami Remix. Yes. Eso, thank you, amoroso maestro, ¿no? Dedo. Amas a un miruman, amas sí, a un miruman, ¿no? Entonces, siempre. Vamos a traer con él en Dreams también. Sí, sí, sí. Entonces, siempre esta visa me tuvo pro de mí. Sí. Esta visa me siempre, a vos vivir a rough y no mismo vos ahí. Sí, sí, sí. Siempre, siempre este support, siempre. Gigi, ¿vos tenés abrir para ahí, no? No, me está vivando en Salinha. En Salinha? ¿Va a querer algún día que briefa a Jadembo? ¡Ey, vos sabés, me te lo vida nunca más que día por mamá y a mami, vos sabés! ¡Ey, no se venga! ¡Ey, mi tato de rayo criollo, bre! ¿Di cómo no te toca pieza ni mío? Señora, ¿qué? No, mamá. Te, mamá ta, oh, no, mamá, mamá quiere de vos, siempre, sí, Gigi. Sí. ¿Cómo importante es usted de vos, mamá? Mi mamá está turcos para mí. Me te quiere. Malanto con mi mamá, me sigo mi mamá. Entonces, me admira con mi mamá a lucha de vida. Siempre me digo, ¿sabes? Me te saca boca cara. Yes. Sí, me está haciendo. Va a acabar con un profesional, con un cantante, va a sacar su cara. Sí, preciso. Un nombre, una que resuena en Corsol, en Aruba, en Bonaire, en Holanda, y tiene contenido, y tiene, en mi mente, tiene poder. Sí, preciso. Tiene poder. Tiene más cosas para lograr. Más cosas para lograr. Sí, Gigi, vas a escribir, pues me avisaba, me ha estado arriba de los sociales de aquí, vas a escribir arriba de los sociales día 12 de agosto. Worry ku character of no worry no ku no worry ku character pero no reputación algo así ni va a poner sí precis ¿vos te quieres tener aquí? Seguro vamos a checar qué te da precis worry yeah. Not about me te acuerdas de aquí no me explico por aquí no sí te explico por aquí no pero te sin te da pero me está un ver si qué sí ¿vos te acuerdas no? Precis va siempre me está worry lo que cuente tata pisa siempre me está biba pesi ei si me hace kiko sí. Ruveta pensa si me hace kiko ministra ta pensa anto siempre me está biba paende anto ruveta también te di un tiempo muy duro de mi vida camina con mi tata mira malo ay no me da emoción no bisame contame Gigi, ¿qué pasa? No, Gigi es pico. Sí, sí. Pero Gigi, de verdad, ahora que tú rende, ahora que tú rende, disparse fe bani bobo, te mira, eigenlijk, na onda e forzata. Sí, precis. Anto mi te quiere, e sei ta lo cual que basinha tambe, y mi te quiere, di inambo carácter tambe. Paso bota un peta getande, tú rende saco bota un peta getande. Bota clá para reaccionar, para reaccionar iba mi mes, iba social team bes. Bagomane, pero aquí no podemos mirar madurez. Está timbiana con nosotros. Lá que nos somos sinceros, Ruvete, que no te sina, nos rabia con otro, nos vira bom con otro, back. Y no está madurez, eigenlijk. ¿Me comprende? Tienden con. Ya me pone así, Nikina, Gigi, que durante la pandemia aquí en Botubisa, mi hombre es así bom con. Tienden con a crossbow mente. Sí. Pero difícil así, ¿bon? No, pam, ahora que no. ¿No? No, lo mismo podría hacer con un que iba a sí. Te di mal comprendimiento. Vida, así no contigo. Sí, sí. ¿Para qué queda con rencor? ¿Para qué queda con rabia? Sí, sí. Me te clapa así tu cosa aquí. Sí, está bien, es clapa y cosa aquí. Pasado. Sí, ¿no? Es más de más que también con mi trabajo, ¿no? A mí es un cotón intermediario. Sí, así a mi hija le... Sí. Pero tiene en ante amigo que te dice no. Ese ahí sí no. Y gente ahí sí no. ¿Existía gente? Para mí no, pero
Daar is dus die ene koos. Wat dan maak je het kleren gewoon per dag afstand. Afstand. Zie je, is het dan meteen, Gigi? Tien, oké. Nos te bon, nos se será paz, no se lubidai cos, pero sí. Abo aquí a mi aya. Elan, sí, preciso. Entonces. Hey, Gigi, danke. Danke. Mita apreciamo ya que bajoinos den sesión de Awe Bomesa. Danke a Nello también, que hace un feature en nos live session Awe. Danke, Nello. Danke, Nello. Y Stephanie, que no ha contestado el teléfono. Danke, Stephanie. ¿Qué pasa, Stephanie, entonces? Stephanie, ¿de vos estás, o no? Stephanie, de denso mundo, también se hace así. Sí, ¿no? Denso mundo, sí. Un saludo también para Remy Real, manager de Nello. Remy Real, me da un buen conversación con él, más secreto. Está bien en un buen su label también, ¿right? Sí, igual me da caer Baudi también. ¿Vos te va a estar Baudi su label? Sí, ¿está preciso? ¿Produciendo? Preciso, pero tiene nuestra modeling, nuestro pone tu cosa arriba preto, arriba blanco. Sí. Pero sí, te va a estar. ¿Para baixa firma? Sí, para baixa firma. ¿Entonces Slick me está a producir para vos? Y hoppi Slick. ¿Qué cosa atrae el label A? Promego mi será. Pues no la quiere de mí. Es cierto, cosa, no está una familia, familia, no está todo suporte otro. Me está con pieza, Nelo está cher. Nelo está con pieza, a mí está cher. Entonces, es cosa, ahora que deben hacer la monotonía es fácil. Vos me haces un team, para el team, cher, vos no hay suporte. Entonces, aquí no está familia, no está team, familia. Sí. Entonces, sí. Es lo más importante. Remy, me conocen, Remy fuera de chiqui. Vou te sentir que tem farándula e me que legal, vai. Vou te sentir que toch tem farándula tem questão que não te gun outro? Sim. Me te file. Vou te file. Me te file. Como te dil que sei? Já. Mas nem costa vai, não se vai. Mas era meu diretor, te avisa. Tu rende lá na dentro dos seus. Ei. Sim. Ei. Sim, tá passando. Gigi, me te vai arte com efe boa. Tu rende lá na dentro dos seus. Sì, sì. Gigi, danke tu, Shim. Ti apprezziamo, te ne? Faccio danke tu. E danke a Abbo anche che segui nos dentro il corso di live session qui. Non sei contento, wage. Adesso, Gigi, cosa vuoi c'è io? Sì, non danke. La conosco visto, tiene un altro live session qui da me, per il studio di GPRM. Ma c'è danke. Sì, come stiamo a buita, sempre botta sa. Pamparo tu replay tu e la canna un po' trasmi, che buo mi den mi uovo, bisa mi buo.